ꯑꯍꯥꯟꯕꯃꯛꯇꯗ ꯑꯃꯨꯛꯀ ꯈ꯭ꯔꯤꯁꯇꯒꯤ ꯃꯤꯡꯗ ꯇꯥꯕꯤꯔꯤꯕ ꯃꯌꯥꯝ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯔꯤꯒꯨꯂꯔ ꯚ꯭ꯌꯨꯋꯔꯁ ꯃꯌꯥꯝꯕꯨ ꯑꯃꯨꯛꯀ ꯍꯟꯅ ꯇꯔꯥꯝꯅ ꯅꯈꯣꯏꯕꯨ ꯈ꯭ꯔꯤꯁꯇꯒꯤ ꯃꯤꯡꯗ ꯑꯣꯛꯆꯔꯤ ꯏꯁꯣꯔꯅ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯄꯨꯝꯅꯃꯛꯀꯤ ꯃꯊꯛꯇ ꯕꯣꯔ ꯄꯤꯅꯕꯤꯗꯨꯅ ꯉꯁꯤꯒꯤ ꯁꯥꯕꯠ ꯁ꯭ꯀꯨꯜꯒꯤ ꯄꯔꯥ ꯑꯁꯤ ꯅꯩꯅꯔꯒ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯊꯋꯥꯏꯒꯤ ꯂꯝꯕꯤꯗ ꯍꯦꯟꯅ ꯃꯄꯨꯡ ꯐꯥꯕ ꯑꯣꯏꯁꯅꯨ ꯍꯥꯏꯕꯁꯦ ꯑꯩꯅ ꯑꯍꯥꯟꯕꯗ ꯁꯨꯃꯥꯏꯅ ꯍꯥꯏꯖꯅꯤꯡꯕꯅꯤ ꯍꯣꯏ ꯉꯁꯤꯁꯦ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯁꯥꯕꯠ ꯃꯔꯤ ꯁꯨꯈ꯭रे ꯐꯣꯔth quarterꯒꯤ ꯉꯁꯤꯒꯤ ꯁꯥꯕꯠ ꯁ꯭ꯀꯨꯜ ꯂꯦꯁꯟ ꯑꯁꯤꯒꯤ ꯇꯥꯏꯇꯜꯅ To love the Lord your God. To love the Lord your God. Nangi Eshorbu Nungsigadabano. Amasung natraga nangi Eshorbu Nungsigadabano haibagi maramda eikhoina sumaina nainagani. Ngasigi memory text hangdokpagi Bible verse oina Deuteronomy chapter 6 ki verse 5 aduda eikhoina amuktang yengminasi. Deuteronomy chapter 6 verse 5 asduda sumaina iraga laye. You shall love the Lord your God with all your heart, with all your soul, and with all your strength. Haina haye. Nahakna nahaki ishor adubu nahaki thamoy amasung nahaki thawai aduga loina na nangi pangan nangi thauna ga loina na Eshorbu Nungsigadabano haina ngasigi memory text asina aikhoibo sumaina takpiraga laye. Hoi eikhoina New Testament ge account da paba kanda Matthew chapter 6 aduda eikhoina paba kanda the Lord's Prayer haibse New Testament ge matamda de yamna adugumba maru oikrba prayer amani masise eikoi itattatna adumaina refer tawraga lay adugumna Old Testament ge matamda so eikhoina mokoi Jewish religion ge asigumba yamna maru oiba prayer ama eikhoina laukhatse hairabadi masi atopa ama natre adubu shema hairiba wahai Hebrew ge the first word asi sema haibagi root word ase kadage rakpra hairaga amuka sama haiba adudage lakpani masigi arthana masigi meaning na to listen or to obey tabi nanaba natraga innanaba haibagi adurom the best tawraga hairiba shema hairibase hauji eikhoina Lord's Prayer se adukimatic importance oina lawbagumna matam adudasu masigi sema listen natraga obey inba haiba inba natraga tabi ba haiba si makse makoina sumaru oina lawrami aduna masigi sema hairiba tabiyo natraga inbiyo masise obey tawo haiba sise throughout the book of Old Testament da aikoina sumaina masise tatdana sumaina thengnagani aduna the first line adu aikoina yengba kanda Deuteronomy chapter 6 ke aduda aikoina yengba kanda sumaina Hebrew gi londa iraga laye Shema Yisrael Adonai Elohenu Adonai Ichat haina iraga laye madugi arthadi Hear O Israel the Lord our God the Lord is one haina Deuteronomy chapter 6 ki verse 4 aduda iraga laye Israel masasing masise tabiyo masise inbiyo ishor aikoigi ishor se amakhaktane haina sumaina hairame masina masige prathna ase haiba kanda Israel masasingna Jews masasingna many times when they pray makoina masige prathna ase haiba kanda makoigi mamit ase oishilame mamit hangdokramde madugi meaning de makoibu atopa kari amatana distract tawdaningai concentration do ishor da piraga shema tabiyo ishor haibagi wahai ase makoina sumaina sijinarami haina ngasige Sabbath school na aikoibu takpiduna laye aduga amana amuka hauziki sema hairiba ase aikoina hauzik pakibizo the Lord is one isor ase amakhaktane haibagi idea da lawrga masise monotheistic nature haibadi ishor ase ani ahum subanate adubu amakhaktane haibadu da makoina concentrate tawraga masise loyalty to him alone and to no other god Ishor atopa amatalat laite prithibi taibang sembiba ishor asidi amakhaktane haibada makoina focus tawraga asumaina masige prathna ase haiki hai aduna aikoina Eshorbu Nungsiba matamda ishor na haiba inba matamda aikoina atopa amatana aikoibu distract tawhandaba amasung ishor ase atopa amatta laite amakhaktane haibada aikoina focus tawraga maduna aikoina Eshorbu Nungsiba aduda mateng pangani haibase ngasigi Sabbath school hangdok pasida aina sumaina hanna haijaningi hoi hojikti aikoi adu lesson aduge manungda sumaina amuka changchillaga yengse
The book of Deuteronomy ge lyric masige Bible ge book asise eikhoina sumaina masige book ase paaba kanda eikhoina uwe madudi the Lord is telling the people what they needed to do in order to keep up their end of the covenant. Ishor ga mi ga magi marakta yana khiba purak khiba adu ngak na chatningai gi damakta Israel masasing na kari tawgadage kari tawba darkar laibra haibagi maram da Deuteronomy se asumaina iraga laibane haibase eikhoina uwe masida haujikti Ishor na Deuteronomy chapter 6 ki verse 1 and 2 aduda yengba kanda kari hai Ishor na makoi bo nakoina masigi yathangsing ase nakoi ngonda aina pirabane masise if you observe them nakoina masise illaga ngaklaga lairabadi or and keep all these statutes aigi wayel yathangsing aina haiba makhaise nakoina ngaklaga lairabadi you and your son and your grandson nang amasung nahakin nacha nasu churon saron kaya da nakoi namase haiba inlaga lairabadi your days may be prolonged nakoi masige taibang pan asida punsi sang na hingani Ishor ge bor phangani haibase Ishor na makoi ngonda sumaina takpirami masidige aikoina ubadi krira hairaga Ishor ga mi ga gi marakta laikiba covenant ado manghandaba haibase Ishor ge apambani masung madu ge manghandana base nangi role laye madu nang ne ingadabani haibase ngasigi para asina aikhoibo sumaina takpiduna laye aduna mathang tarapada in the midst of the law yathang kaya pirabasu and in the midst of all the warning nang na asi tawrabadi nang bo adu tawgani nang bo chairak pigani punishment pigani haiba ge marakta amidst all the rules and provisions nang na asi tawba yaba tawdaba yaba haibagi mayam adugi marakto da amuka Ishor na miyoiba bukari kaubra the people are called to love God wayel yathang ngakpa aduna Ishor na asi haiba indradi nangbo punishment pirini dandi pirini haiba adu khakta natraga Ishor na Israel masa singdigi pamba se krira harga Eshorbu Nungsiba to love God Eshorbu Nungsiba se Ishor ge apambane nan chat ke ba Sabbath school sin ne so hai khre madudi krira harga Ishor asi Nungsibane Nungsiba ekoi da leitrabadi ekoi Eshorbu khangde haina hai ki bagumna Ishor na pamba se karino hairaga Eshorbu ekoi na Nungsiba se Ishor ge apambane hoi ekoi na icham cham na Eshorbu Nungsiba adu khaknate adubu with all your heart with all your soul and with all your strength nangi thawai hakchang pangan pumnamak na Eshorbu Nungsiba adu pambane masina point tawbase kariraga absolute love atopa amatabu khaidok traga Eshorbu khakta concentrate tawraga Eshor ase Eshor makniko aibu sembi baniko haibaduda nako aikhoina Eshorbu Nungsiba se Eshor ge apambane haibase aikhoina khange aikhoina haujike Eshorbu aikoi ge thawai haksang pangan yauna Nungsiba haibase karira haina aikhoina amuka khara dissect tawraga sugain amuka aikhoina yengba kanda karira hairga aikoi ge Nungsiba se it should be a supreme over our love for everything and everyone else aina hauji hai ke bagumna pot atopa singbu natraga mi atopa singbu natraga kana oirabsu atopa aduda aikoi Nungsiba laigadabane adubu madudagi hena supreme iwang wangba priority adu Eshor da pigadabane haibige maramna with all your heart soul and strength nange thawai hakchang pangan yauna nungsiyo haibane amuka hanna haige our love for God should be a supreme atopa bu Nungsiba adudagi yamna wangna hena Eshorbu Nungsigadabane haibane aduga amana aikoina Eshorbu Nungsiba aduna aikoigi atopa singbo aikoina Nungsiba se asise proper channel da aikoina thamba ngamningai gi damakta aikoina Eshor asi Nungsibane haina khanglaga aikoina Eshorbu chapchana supreme oina aikoigi Nungsiba se pirabadi atopa singbu ju madugi Nungsiba do yen thokpa ngamgani haibigi maramna Eshor na nakoina aibu nakoigi thawai hakchang pangan pumnamak yauna Nungsigadabane haina haikhibane aduna ngasisu aikoi Christian oiribasing Eshorbu aikoina Nungsiba se
How far is your love for God? Nangi nungsiba Eshorbu Nungsiba se kadai phau leibra haibado. Nangi thamoida aigi thamoida aina nangbu uba ngamloi, nangnasu aigi thamoi uba ngamloi. Adubu khanghogadabadi Eshorbu Nungsiba haibase chinban khangnate. Adubu atopasing adudigi henna luna Eshorbu Nungsigadabane haibase ngasigi Sabbath school asina ekhoibo takpiraga lay. Hoi amuka Moses na Howziki Deuteronomy chapter 6 ki verse 2 aduda chapter 6 ki verse 5 aduda ishor na ekoi bo haibi. Love God with all your heart and soul and strength. Nang ne Eshorbu nangi thawai hakchang pangan nangi araiba pomna makkathorga Eshorbu Nungsigadabane hai. Amuka Deuteronomy chapter 6 ki verse 2 da eikhoina yengbadi. Fear the Lord your God. Nangi Eshorbu Kiyo haina so amuka hai. Masida eikhoina khra contradiction chatpagumna eikhoina misunderstand hek tawba lay. Nungsiba Amasung Kiba haiba asibu karira haibase eikhoina khaidok pa haidaba matam lay. Aduna ekhoi amuktang yeng se Deuteronomy chapter 10 gi verse 12 adu de yeng bakanda madugi verse 12 adu ekhoi na pa bakanda madu munna parabade maduda fear and love should go hand in hand. Nungsiba amasung akiba Eshorbu Kiba haibase masi se thadok na ba laite nangonda nungsiba lairabadi Eshorbu nang Eshorbu Kigani nang na Eshorbu Kirabadi nang na Eshorbu so idana Nungsigani haibase Deuteronomy chapter 10 gi verse 12 ta uduna laye. Ephesians chapter 2 gi verse 1 dagi 10 pawbada paba kanda kari haibra haraga Ephesians chapter 2 verse 1 through 10 aduda eikhoina uba se kari haraga we are children of wrath eikoi ase ipa ipu adam gi hakthak tagi adum palak laga eikoi ase pap da than khraba serap phangkraba adugumba charon suron ngaktane which is why we should fear him maduna maram oiraga eikhoina Eshorbu Kiba tabane Maramdi eikoi ase papine serap phangkrabane aduna ki pham thokpane Eshorbu aduga amuka Christ died for us Jesus Christ na eikoi gidamakta I taraga sibi kre eikoi gi pap kok pi kre eikoi bu punsi anoba amuka pibi kre which is why we should love him aduna maram oiraga eikoi Eshorbu Nungsigadabane amuka hanna haige masigi point ase eikoi ase serap phangkraba adugumba bab na thankraba charon surone bab ge atau mandi asibane maduna maram oiraga eikoi Eshorbu Kigadabane eikoi ge pap to yenga eikoi Kigadabane Eshorbu aduga amuka Jesus Christ na eikoi ge pap adu kok piraga anoba punsi pibi khiba aduna eikoi na amuka Jesus Christ bu Nungsigadabane haibase ngasigi Sabbath school na eikoi bo tak piraga laye. Deuteronomy chapter 5 gi verse 15 da eikhoina Israel's masasingi wari eikhodo eikhoina tai Egypt dagi Israel masasingbu minai dagi ot naiba adu dagi Eshorna makoi bo lanthok pi khre madu Eshorna makoi bo nungsibagine maram aduna o eikoi bo lanthok pi khibane ko haibado khanglaga Israel masasingna Eshorbu Nungsifam thokpane. Remember that you were a slave in the land of Egypt and the Lord your God brought you out of there. Nakoi ase Egypt the minai oiraga laikibane adubu Eshorna nakoi bo madudigi puthokibane. Now no wonder masida eikhoina ngakningai laitre madudi that they both love and fear God at the same time. Israel masasingna Eshorbu Akiba amasung Nungsiba ani ase thadok na ba laitana mase ani se punna adumaina chatminaraga lakhi haibase eikhoina uwe aduna ngasi eikoi ge Christian ge punsi dasu eikoi ge phattaba eikoi ge pap adu yenglaga eikhoina Eshor di aseng bani ko ingam ngam bani ko aibadu uraga eikoi Eshorbu Kigadabane aduga loina na amuka eikhoina Eshorbu Nungsigadabane maramde eikoi ge pap adu phattabado Eshorna kok piraga anoba punsi pibi khi ko haiba ani ase pullaga Eshorbu Kiba masung Eshorbu Nungsiba ase chatminagadabane. Fearing God Eshorbu Kiba haibase tasengna makti respecting God Eshorbu ikai khumna biba aigi pap adu phattaba leirabusu Eshorna aigi pap adubu dandi pibi de ko haiba adu Kiba haibase krira madubu respect ikai khumna biba haiba da eikhoina lawgadabane haibase su sumaina haijeninge mathang tarakpada he first loved us Eshorna eikoi bo hana Nungsigadabane karigira Eshorna miyoiba eikoi bo nangna Eshorbu nangi thawai hakchang nangi pangan loina yauna Nungsigadabane Eshorbu Nungsiyo Eshordi Nungsibane haina adukkan hairebase karigira hairaga because he first loved us
maram di mana aikoi bo hana nungsibi bagi maram na aikoi na Eshorbu Nungsigadabane haibase. Aduna even amidst rules and regulation, ngasay hai ki bugumna lo yaba yadaba asi tawgadabane asi tawroidabane haibagi mayam adugi marak aduda amuka kari haibra hairagana Eshor na makoibo kari tawbibra haraga God's love for their fathers and for them. Eshor na makoibo su nungsiye mapa mapu magi charon suron lakpa mayam adubo Eshor na nungsiraga loina biki bane haibase the book of Deuteronomy da taseng na utpiraga laye. Nang asi tawbiyade adu tawbiyade asi tawgadabane haiba khaktu natte. Rules and regulations set tawbiba khaknate adubu Eshor na makoibo nungsibi ki haibase aikoina Israel masasingi wari degi aikoina sumaina uba phangi. Aduna aikoina Ephesians chapter 1 gi verse 4. Ephesians chapter 1 gi verse 4 de yemaga the foundation of the world prithibi asi bu semba haudringai degi aikoige plan of salvation aran khubam gi plan ase hana yathok ga lai khre haina Ephesians chapter 1 gi verse 4 de iraga lai masise karigi oithok pra kramaina oithok pra hairga because God is love. Maram di Eshor asin nungsibagini. Eshor ge plan di miyoy babu kanbininga ne madu kanbininga habi ge plan do kadai de lakpra harga out of love nungsiba de lakpane. Madu na mad Eshor ge nungsiba se kaya phau ekoi bu nungsibi bra harga before even we existed ekoi na taibang pan sida mi oina laktringai de before the foundation of this world prithibi ase semba haudringai de Eshor na aikoige plan of salvation ase hana sembi kre haina Apostle Paul na aikoibo tambiraga laye. Deuteronomy chapter 4 verse 37, chapter 10 verse 15 aduda God's love for their ancestor. Eshor na Israel masasingbu mapamapu Abraham Jacob matam adudigi makoibo nungsibi ki habse utpiraga laye. Amuka Deuteronomy chapter 7 verse 7 to 8. Amasung chapter 23 verse 5 adu singdo amuka yengaga God's love for them, that is Israelite. Matam adugi Israel masa singbusu Eshor na nungsiye habse utpiraga laye. Aina haining riba point aside Eshor gi nungsiba se eikhoina mabu nungsidringai dege. Even before the nation of Israel existed, Israel haiba jati ase thorak tringai dege Eshor gi nungsiba se laibiki. Eikhoina haiba illaba kanda khakta Eshor na nungsiba nate, but amid all our failures, eikhoina soiba eikhoige pap adugi marakta Eshor na mapamapu Abraham Jacob Isaac ke matamdagi makhoiba nungsibirake madugi nungsiba zo ngasi so hande Israel masasing na wilderness ta chalak pakanda so Eshor ge nungsiba do aduda sumaina laiki haibse hojiki parasing aduna takpiraga laye. Our greatest motivation to love God aikoina Eshorbu Nungsigadabane Eshorbu Nungsio haibase aikoibo hena thogat piba o nungsibi pham thoe haibase aikoina kadai digi phangbra harga 1 John chapter 4 gi verse 19 aduda aina so ji haikre we love him aikoina Eshorbu Nungsie because maramdi he first loved us. Maramdi Eshor na aikoibo hana nungsibi bane. We love him because he first loved us. Aikoina Eshorbu Karigidamak ta Nungsigadabra maramdi mana aikoi bohana nungsibi bagi aikoina Eshorbu Nungsigadabane amasung maduna maram oirga ngasi aikoina Eshorbu Nungsiri bane haibase aikoina khangadabane aduna ichini naw sing ngasi so aikoi ngasi gi Christian ngasi paleba aikoi Christian sing ngasi so aikoigi nungsibase Eshor ngonda pisin bi pham thoe maramdi aikoigi phattaba mayam adu kupsin biraga Eshor na aikoi bohana nungsibi khibane nang aina pap tawrba matam adu de Eshor na aikoi bo nungsibi khibane nang na pharaga pungning honaga lakpa matam de ichanu pa haina nungsibi banate adu when you are yet a sinner nang na pap tawraga leiringai adu de su Eshor na hana nungsibi khrabane maram adu na aikoi na Eshor bo Nungsigadabane haibase ngasigi parana aikoi bo takpiraga laye. Hojikti how should we show our love for God? Aikoina Eshorbu Nungsiye haibase aikoi kramaina utthok sira. Deuteronomy chapter 11 verse 1. Deuteronomy 11 1 the kri haibra. Love the Lord by keeping all his charge. Eshor na asitawo haibado madungang na chatlaga nang na Eshorbu Nungsiyo.
haibadi nangna Eshorbu Nungsirabadi Eshorna asi tawa mana pibi kiba charge mayam ado nangna inba tabani. Deuteronomy chapter 7 verse 9 ado de yemaganda love him by keeping his commandments. Eshorna pi kiba wayel yathang sing ado ngak pagaloy na nang Eshorbu Nungsiyo haye. Nang na Eshorbu Nungsigadabadi yathang nang nangakadabane. Deuteronomy chapter 19 verse 9 aduda love him by walking in his way. Eshorge khongthang mana tawkiba mana chatkiba adu illaga nang na Eshorbu Nungsigadabane. Nang na karigumba Eshorbu Nungsigadabadi soidana nang na Eshorge khongthang adu illaga chatkani haibase hojiki text mayam duna ekhoibo utpiraga laye. Aduna, we are to show our love to God by our action. Jinban kaktana Eshorbu Nungsiye haiba natte adubo ekhoigi thabak thok na action thok na tawgadabane haibase hojiki text mayam aduna ekhoibo utpiraga lay. Love to God is inseparably linked to obedience to Him. Eshorbu Nungsiba haibase karira hairaga wa haiba inba haiba aduga linked together. Masije khaidok na bana yade. Nang Eshorbu Nungsigadabadi nang soy dana you will obey him nang hai mabu haiba ingani haibase ngasigi parana ekhoibu utpiraga lay ngasigi Christian mayam prithibida leiriba mayam Eshorbu Nungsiye haina hairaga reye adubu magi wayel yathang mana asi tawo haibadu indraga leiba singse Bible na kari haibrarga they are liar machinthi basing ne haina ekhoibu takpiraga laye aduna John na 1 John chapter 5 ki verse 3 da kari hai for this is the love of God aduna maram oirga masi se Eshorge Nungsibani that adudi we keep his commandment eikhoina Eshorge wayel yathang adubu nungsibasina eikhoina Eshorbu Nungsibani haibase utlaga laye aduga amuka Jesu Christ na kari hai John 14 ki verse 15 da yamna common oiba if you love me nang na aibu nungsirabadi keep my commandment aigi wayel yathang sing ilo haina haibiraga laye. How should we show our love to God? Ekhoigi Nungsiba, Eshorbu Nungsiba se karamaina utthok sira by obeying His commandments. Magi wayel yathang ado inba asina Eshorbu Nungsiye haibse ekhoina takthokadabane. Karigumba nangonda Nungsiba reirabasu nangna Eshorge haibadu indrabadi madu Nungsiba natte haibse ekhoina use. Aduna amuka hojikti ekhoigi Nungsiba Eshorbu Nungsiba se amuka hanna haibada it should be always expressed by obedience to God. Eshorbu Nungsiba haibse magi haiba inba aduna Eshorbu Nungsiye haibse ekhoina utthokadabani hoi maraktadi obedience to any of the commandments can be legalism. Nang asimi hat pe yade mi tumi wala na bi yade saban nga kadabani Eshor atopa lay bi yade haiba singse maraktadi masi inba haibse legalism adu indrabadi dandi phangani haiba gumna di tawe adubo that kind of obedience isn't really done out of love adu aina hural labadi ai dandi phangani hairaga nang na hurandraga leirabadi madu nang Eshorbu Nungsiba natte haibse ekhoina khangse. When we truly love God, ekhoina Eshorbu tasengna nungsirabadi Jesu Christ na ekhoigidamak tawbi khibado ekhoina nungsirabadi ekhoina dandi adubu kidraga nang huran ba yade haibado o huran ba haibase pap ni ko haibado khanglaga Eshor asidi huran ba natte habdo nang na Eshorbu Nungsikrabadi Eshor di huran dabanina nang su aisu hural loy haina huran daba adu darkar tabani adubu punishment adu khak kiraga legalism tawdaba yade haina duty tawraga nangbo duty bound tawraga adu hurandaba adudi yathangak panate haibasisu ngasige Sabbath school na ekhoibo takpiraga lay aduna ngasige masige parada aina amuka hojik ekhoige Christian oiriba ekhoisingda amuka tamjaningai laibadi krira harga ekhoina Eshorbu Nungsiba haibase ekhoigi thabakta utthokadabane. Many Christians today, hojik ngasigi Christian mayamna Eshorbu Nungsibagi wa haye preaching tawe kari tawe adubo makoigi punsi de Nungsiba haibse utthok pangamde madudi Eshorna ekhoibu kari haigani you are a liar nang ase chinthibani haina ekhoibu so haibigini aduna maram oiraga our love should be expressed in obedience to God's word. Ekhoigi Nungsiba haibase karidagi utthokadabra harga haiba inba aduna uthoklaga ekhoi Eshorbu Nungsigadabane haibase ekhoina sumaina khangse.
asige paragi iroi ba sarukta amuka. The first commandment, ihan hanba commandment. Hoi, ngasi Christian mayam na Old Testament, New Testament haina khaidorga Old Covenant, New Covenant, ari ba warep na ba ano ba warep na ba masida misunderstood tawraga. Ahan ba di wayel ya thang ase tara laya adubo Jesu Christ gi matam the New Testament gi matam di ani khaktani haina confuse aga leibam so yawe. Mark chapter 12 verse 28 through 30. Mark chapter 12 verse 28 through 30 da eikhoina pa ba kanda. Love God with all your heart, soul, and strength. Nang na Eshorbu nangi thawai hakchang panggan pum namak nang yauraga Nungsigadabane. And this is the first commandment. Hai na hai. Aduga Jesu Christa na kari haibra. Nang na Eshorbu Nungsigadabane ko masise the first ihan han bayathang adune hai na Jesu Christa na takpi bane. Masida misunderstand tawriba se karira hairaga wayel ya thangda eikhoina masida eikhoina khanghawdabadi karira hairaga wayel ya thangi nungpak ani do the first four ahan bagi mari aduna love for God Eshorbu Nungsibani and the last six atopa nungpak amada yawriba taruk aduna miyoiba eikhoigi marakta Nungsigadabane maduna maram oirga Jesu Christana yathang ase tara haina sugaina haidraba so ani laya love for God, love for fellow beings haina Eshorna khaidok pibane aduna ihan hanba yathang amasung maru oiba yathang adudi kariraga love for God nangna Eshorbu Nungsigadabane nangna Eshorbu Nungsiradi lai atoppa nang khorum la roi nangna Eshorbu Nungsirabadi lai murti sem la roi nangna Eshorbu Nungsirabadi Eshorgi ming mapham chadabada sijin na roi nangna Eshorbu Nungsirabadi mahaki numit Sabbath adu nangna ngakadabane habise masida sumaina point tawraga laibane aduna eikhoina ihan hanba ya thangda Nungsiba haibase yawrak pasina maram oiraga Eshor ase kanara haibadu sumasida amuka eikhoibu takpiraga leibane aduna Eshor aside Nungsibane aduna ahan ba ya thang asidi nangna kari amata tawdringaida before you do anything kari amata tawdringaida before you think of anything ka topa amatagi maramda su khandringaida you must first love God nang Eshorbu ihan hana Nungsigadabane and this is the first commandment maduga masisine ihan hanba yathang aduni haina eikhoibu ngasigi para na takpiraga le hoi para pumnamak asige summary da eikhoina asumaina yengbaganda to love the Lord your God Eshor ase kaya subra amakhaktane amakakta oikraba Eshor adubo eikhoina eikhoigi thawai hakchang pangan lausing budi pumnamak yauraga eikhoina Eshorbu Nungsigadabane eikhoina Eshorbu Nungsiba adu leiraba kandada Eshorna eikhoibu penbi gani haibasisu eikhoina khangadabane Eshorbu Nungsiba haibase karigidamakta eikhoina Nungsigadabra eikhoigi pa mayam adubo kokpiraga Eshorna eikhoibu machanupi haina kaubi khi aduna eikhoina Eshorbu Nungsi phamthoi eikhoina karigidamakta Eshorbu Nungsigadabra maramdi he first loved us mana eikhoibu ihan hana Nungsibibane eikhoina pap tawduna laikhrabagi matam adudigi Eshorna eikhoibu Nungsibibane aduna maram oiraga eikhoina Eshorbu Nungsigadabane Eshorbu Nungsiba haibase it should always go together with fearing God and loving God. Kiba galoina na Eshorbu Nungsigadabane. Kiba haibase mana dandi pigini Eshor de adugumbane hairaga kigadabane but eikhoigi phattaba mayam adu uraga o Eshorbu approach tawningai with respect eikhoingonda ikai khumnaba Eshorgi mangda lakpaganda eikoi lu luktharaga eikoi aside pap chenbani ko haibda realize tawraga madugi akibado leiraga Eshorga aigi maraktadi gave yamna lei ko haibadu madugi respect adu thamlaga eikhoina Eshorbu Nungsigadabane haibase ngasigi parada eikhoina sumaina uba phange aduga amuga eikhoina Eshorbu Nungsiba se kramaina utthok kadra hairaga chinban khaktana nungsiye haibadu nadi yarroi adubo eikhoina Eshorbu Nungsiba haibase magi wayel ya thang adu ngaklaga chatpa mana tawo haibado tawba mana tawganu haibado tawdba working in his ways mahaki lambi aduda inba Christian haibase kariraga following the footsteps of Christ Jesu Christana thangkiba khongthang mana chakiba chinjang mana ngangkiba wangang mana hingkiba punsi adu illaga hingba punsi sing
adugumba mioising adubo Christian haibane aduna eikhoina karigumba Eshorbu Nungsirabadi eikoi suksoi soidana Eshorna haibasing adu illaga chatkadabane haibase eikhoina amuka khangse eikoigi Nungsibase it should keep into it should express into action eikoi thabak yauna thoklaga Nungsigadabane haibase khangse aduga ihan hanba amasung khwaidigi maru oiba yathang adudi eikoina Eshorbu Nungsiba Eshorbu Nungsiba haibasine haibse ngasigi parana eikhoibo takpiraga leye aduna tabi khraba ijin inausing eikoigi viewers singe mayam singe mathakta Eshorna bor pinabiraga eikoigi Eshorbu eikoi with respect aki tuzungbaga loinana ikai khumnabaga loinana eikoina Eshorbu Nungsigadabane maramdi mahakna eikoibu पापतगी लौथोकपीख्रे अखोइगी फत्तबा मयाम अदुबु कुपसिनबीख्रे अखोइबु हाना माना नुंगसिबीख्रे मरम अदुना अखोइना Eshorbu Nungsigadabaniको हाइबिगो वखनसे लैरगा अखोइगी नुंगसिबसे थबकता उत्थोकपा ngamlaga अमसुंग अखोइगी इहान हानबा our supreme love असे कदाइदा पीगदबरा हाइरगा Eshorda पीरगा लैबा ngamba membersing viewers-sing oishnu haibase aina sumaina haijaninge tabi kharba mayamda Eshorna bor pibiba oishnu aduna ngasigi Sabbath school asiding koi swaida sumaina loisinjarani mathangi Sabbath amuka anauba paraga aikoi amuka loinana aikoi amuka nai khanna nainabagi matam ase amuka laujase lauminase aduna kanagumbana lakadoriba Sabbath asida yengbiningba wahang amasung nakoigi comment share tawbiningba leiradi nakoina makhada piriba aigi telephone number asida call tawbiyo WhatsApp tawbiyo adu oirabadi nakoigi wahangsing nakoigi commentsing adu aikoi lokhatcharaga naina jagani aduga karigumba nakoina chatkiba Sabbath ani ahum asige Sabbath school lesson adu miss tawba leirabadi video asige description the link sing adu piraga leibane aduna nakoina maduge link sing adu refer tawbiraga asumaina nakoigi Sabbath school gi knowledge ase hen gat hanba oishnu aduna nakoina karigumba ngasigi lesson asida nakoina comment tawningba natraga karigumba correction tawningba leirabasu comment box aduda nakoina comment tawbira o haibase sumaina iroi bada haijaningbane Eshorna mayam gi mathakta bor pibiraga ekoi mathangi hapta da amuka unase